5 mga polis, el a sali positivo Na. na drug test. Despues conduci serie de drug testing el mga alto oficiales del Philippine National Police aquí na ciudad. Es el cosa y habla el mismo Police Regional Director Chief Superintendent Billy Beltran. Así con Beltran, ta prepara sila el mga documento para el quitada del 5 mga polis. Kenya sale positivo na drug test. Na desos kada cual servicio este na mandato del PNP Chief Director General Ronald De La Rosa. We have up to the end of the month para makompleto namin 100%. Right now, lima na ang nagpa-positive at sila now ay subject for summary dismissal.